Astaghfirullahaladzim, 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 الذي لا إله إلا أتوب إليه بكثير قبول وتوفيق كل شيء معمول لحضرة سيدنا ونبينا رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله الكرام والصحابة القرابة والتابعين ذريتهم أجمعين سمي الله روي سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي والشيخ عبد القادر الجيلاني والشيخ محمد بن عبد الكريم مسمى المعدني مولانا الشيخ محمد أشرف بن عبد الله كلام البنجري والشيخ محمد كشف الأنوار بن هاجي إسماعيل البنجري والشيخ سيدنا محمد بن عبد القطبي المكي والشيخ محمد شرواني عبد المنيل البنجري والشيخ محمد سلمان بن مولي والشيخ محمد سلمان بن عبد الجليل والشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وصولهم وفروعهم من الله يغفر لهم ويرحمهم ويلي درجتنا في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم ووصيتهم وكرامتهم في الدين والدنيا والآخرة ويبارك لنا في أولادنا وذريتنا ويرزقنا برهم ويحفظهم في هذا الزمان يا حافظ يا حافظ احفظنا وجميع الأهل والعيال من جميع الآفات والآحات والأزيان والبليات اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعد تفرقا معصوما واختم بالصلاة أعمالنا وطول أعمالنا في خير ولطف وعافية وعلى هذه النية وكل ذي الصلاة على حضرة النبي وللنبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وتنزل البركات وتحصل النفحات وصلى الله على سيد السادات وقدوة القادات محمد بن عبد الله خير مخلوق في الأرض والسماوات وعلى آله معادن الحكمة وأمن الأمة ومفاهة الرحمة وعلى آله نجم الاهتداء ومصاب الاقتداء والتابعين بإحسان إلى يوم الميقات في كل لحظة أبدا عدد ما أحاط به علم الله ومداد كلمة الله التامة معها. Alhamdulillah, segala puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala yang tidak pernah henti-hentinya kepada kita. Bahkan ketika mati pun Allah masih bisa memberikan rahmat kepada orang-orang pilihan tentunya. Bahkan orang pun ahli maksiat, inya mati padahal inya ahli maksiat ketika di dunia, Allah masih bisa memberi rahmat kepadanya. Jadi kita sebagai hambanya yang perlu bersyukur sebanyak-banyaknya syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala ini menciptakan kita, maulah kita dan memberikan peraturan-peraturan hidup atau modal gasan kita hidup di dunia ini menuju kepada akhirat itu macam-macam yang perlu kita gawi karena itu perintah. Ketika kita duduknya di hamba maka kewajiban hamba apa? Kewajiban hamba ini taat kepada Allah. Tapi ketaatan itu ada nang sanggup menggawi, ada nang kada. Karena taat itu berbagai macam bentuk ketaatan yang menurut kita itu adalah cara kita untuk bersyukur kepada Allah. Ini malam kita baca kitab ini karangan Imam Ghazali, kitab Bidayatul Hidayah, yaitu maksudnya apa? Yaitu awal-awal daripada orang untuk mendapatkan hidayah. Jadi agama ini yang kita ilmu ini anak kita tuntut ini adalah yang kita tuntut ini bahimat kita menuntut ilmu itu ya. Tapi kenapa hidayah taufik kada dapat? Hidayah itu dapat aja karena inya mau hadir di majelis ilmu itu, nah itu hidayah sudah hidayah. Nah, di sini ujar apa? Rasulullah SAW mengatakan, "Man a'ana ala ma'siyatin walau bi syatri kalimatin kana syarikan lahu fiha."
siapa yang menolong orang lain melakukan sesuatu gawian maksiat, ini maksiat adalah lain taat lain, walaupun hanya dengan setengah kalimat saja, maka orang itu dikira berfungsi di dalam melakukan maksiat tersebut juga. Aku dulu jadi ke diskotik tuh si Anu membawa bahari itu, maka yang kawan nang membawa dahulu tuh nya taubat sudah. Jadi tugas nang membawa ini membawa inya berbuat baik pulang bertaubat sudah sadang ya. Aku dulu tak salah membawa kamu kesini. Jadi tugas inya pulang untuk membawa tadi itu jangan dilihat akan dia situ inya aja dapat dia hidayah kadang kawa karena kita membawa dahulu asal mulanya kepada maksiatnya dulu kan bisa ada judi judi bola ini kan bisa ada nomor setengah ini apa ya kan ada bisa ada ipi enang si utuh longor ini membawa bahari dibawa inya bisa inya diampih sudah membawa ini ampih sudah ada nang inya nih cangkal benar harus lawas-lawasan jadi bandar iya nih jadi bandar aja deh karena kawan tadi api sudah jadi kawan ini merasa bersalahnya. Nah itu tugas kita kalau pang kita nih bahari nang pernah menggawi maksiat kan tahu kan apa kan bahari membawa minuman bahari si tunggu aku minuman bahari jadi waktu umur nang SD sudah bisa minuman bahari misalnya nih kan aku membawa itu bahari jar setengah gelas mabuk dah kami jerami benar memang bawa kan. Jadi tugas sampai ke tua sini minuman terus. Nah kawan nih mbak SD tuh SMP sampai adanya sarki abahnya. Nah tapi kan kekanakan bahari leh karena bakal pang lagi bahasa masih kayak itu tuh Cuman kalau dulu kita ada terbawa kekawanan, ya ada terbawa kekawanan inya tuh dulu orangnya taat istilah taatnya lawan kuitan taat orang rumahan cara bahasa kita tuh. Lalu kita bawa ibadah nakal karena kita ini nakal misalnya. Mana-mana apa berjalan tuh nang gawian nang pindah karuan belajar mencuntan sandal di masjid misalnya kan ya kan tulak sandal jepit aja kita kita merupakan milik sandal hanyar jualnya ke pasar mata orang di atas tuh malaran sepasang 50.000 maka harga sandalnya tuh misalnya tak 200 buat benar nyaman bener mencari duit dia lah jangan bahari itu pemaling bener sandalnya kalau kada tidak enak di muka bahari kakawanan juga pelakunya kakawanan juga tuh bahari pelakunya tuh jadi kayak kata bahari di Matapura tuh nalapian lah kawan nih hendak hari raya 2 hari kan lagi hendak hari raya jadi mencuntan sandal kawan tuh kalau dijualnya kalau ada kawan pulang kalau kawan tuh hari sandal aku aja ingat bener bahari sandal apa komipet kah bahari nang pinana komipet ya lo nekermen kah bahari nang anu tuh lawan apa sebutingnya tuh karpil nah lo tuh sandal nang pinah bahari luar biasa benar pokoknya bila sandal itu tuh orang berduit gitu aja ada kita nang sandal yang standar ke atas tuh paling Ardiles ya lah kan ingat aja bukan pian wah ini ada lagi dah sandal kayak itu wah ini umum aja sandal apa kah ya ini yang rambut itu kan sandal getah nah anti air nah itu sandal ini nah jadi kawan lah tak tukaran berapa bahari 35.000 menukarakan nukari bakas hanya jadi bukan ada macam-macam alasan berduit bahari berduit hari raya kawan ini kawan dia pelakunya kata-kata macam-macam kan kayak itu dibawa bisa baju juntan betarusannya baju juntan sampai ditangkap polisi. Jadi manjutannya ini kada sandal aja meningkatnya kan menaikkan level kehebatannya. Menaiki rumah orang, HP, TV kan dicuntannya. Itu HP pulang. Ada nang cawat di dedayan di kita tahu gesan apa kah? Kada tahu gesan apa kada tahu juga. Kan jadi meningkat nih kehebatannya skillnya tuh bertambah aja orang tuh. Nah, tugas kita mendatanginya kita nang taubat nih sudah nang hampir sudah disadangi gitu kelakuan sudah ini apa kamu mau bahari melajari kamu nih baju juntan atau melajari aku nang melajari kamu bisa berjudi nih betarak bekiuk-kiuk kan apa-apa ngarannya ya kan dibawahi kawan pulang baik mun sudah dibawahi nya kada mau juga
sudah kan kita masing-masingnya gandel aja tahu aja mana-mana dan baik mana-mana kadang sudah kan tugas kita lagi nah. Cuma bila tetamu kita padahiakan pulang nasihatin barangnya kadusana secara langsung kan. Kadang-kadang kawannya bila sudah tuhan dipadahin angka itunya sama sariknya dia bang, bah siapa alimnya mati urang dia. Nyawanya dulu pak banget benar aja kan. Kadang-kadang tersalah kita ya kalau sudah hayatnya sudah ada aku nih anu aja bang menyampaikan aja bang karena aku nang mau kembali itu. Ada tuh besok pulang membulikakan. Ini sudah disampaikan sudah ya. Jadi kada usah lagi khawatir kita kayak itu nah. Cuman tugas sudah digawe kayak itu tuh. Nah itu hidayah daripada Allah. Walaupun tadi istilahnya orang itu ahli maksiat, ketikanya Allah hendak memberikan hidayah, maka apa? Kadang kawannya lagi berhindar dasar dapat hidayah orang itu. Jadi orang nang apabila inya tuh bisi niat dalam mencari ilmu itu untuk apa? Mencari keridhaan Allah. Tujuannya mencari ridha Allah. Kada ada tujuan yang lain. Kalau pang belajar ilmu ini supaya harat kita berceramah, supaya harat nah pepandir lawan orang, harat mendawai orang kada. Ini banyak nang kayak itu kan. Contoh banyak aja kawanan, contoh-contoh kawan-kawan tuh. Mencari keridhaan Allah kada lain dan kada bukan dan mengharap supaya dapat hidayah. Istilahnya bukan semata-mata untuk supaya apa? Pandai bercakap-cakap di sini. Maka hendaklah engkau itu bergembira. Artinya gembira apa? Kada lagi tujuan yang lain selain mengharap ridha Allah. Karena para malaikat inilah ketika kita nih menuntut ilmu, nah istiqomah atau kadang nang sebulan datang, bulan kenahnya datang pulang, sebulan sekali kita waya-waya hendak aja. Ini daripada aja kadang-kadang kayak itu tuh. Maka apa? Malaikat ini akan mengembangkan sayapnya. Bila kita berjalan kemana aja tuh, malaikat ini mengembangkan sayapnya, menjagai kita, cara bahasa kita tuh. Dari apa? Dari macam-macam. Nang ada baik ada baiknya. Dan juga ikan-ikan yang ada di lautan tuh nah. Semuanya memintakan ampun kepada orang yang menuntut ilmu apabila ini itu berjalan kemana. Lamun dasar anak kena musibah tuh ada parah juga. Napa paling kebirisan ban kan biasa. Kebirisan ban jam 3 malam betunjul 5 kilo. Dilihatin pada jurang kendaranya ada orangnya rabah di logi digon sudah kalapahan menunjul. Lalu lihatin mabuk. Jadi gitulah. Tetapi sebelum itu hendaklah engkau ketahui bahwa hidayah itu adalah buah daripada ilmu. Buah daripada ilmu karena ilmu ini manfaatnya banyak benar. Setiap amaliyah yang kita gawi amun karena ilmunya parah. Dan bagi hidayah itu ada apa nangarannya bidayah tadi. Bidayah itu nangarannya permulaan. Dan ada pula ngarnya nihayah yaitu kesudahan. Permulaan lawan kesudahan. Bidayah ini adalah awal-awal daripada kita hendak menuju kepada jalan hidayah. Itu betul. Nah, ada juga zahir dan ada pula yang batin. Dan engkau itu tidak akan sampai kepada nihayatul hidayah. Artinya penghabisan mendapatkan daripada hidayah atau kesudahannya, dan tidak akan dapat menyelami batin hidayah itu kecuali setelah engkau selesai daripada menyempurnakan segala urusan-urusan yang berkaitan dengan zahir hidayah. Nah jadi ini kita kan membahas fikih semalam ya kalau ada ini masalah adab-adab kita dalam segala amaliyahnya. Kita nih orang bertakwa, adab-adab dalam masalah ketakwaan tuh nang kayak. Jadi ulun kadang-kadang nih rancakkan bila anu tuh nah. Taungut sarangan tuh kalau timbul kata-kata tuh apakah kayak itu nah. Yang inspirasi itu dapat kadang-kadang. Yang ada umum kita baca ataupun kita dengar gitu kan. Jadi ulun hanya dapat kata-kata di malam tadi rasanya.
Malam tadi ibah menonton bola ya sampai subuh. Wah, kenapa kah? Guring antara hendak guring kada 5 menitan lagi azan subuh. Cuman ulun belaurai karena batarhim orang kan di dalam masjid masih. Ada kayak menonton bola malam tadi. Asli kada berguringan malam tadi sampai subuh. Gara-gara begadang di pengajian di majelis anak situ sampai jam 1:30, jam 1 lewat bulik sampai ke rumah menontonnya lagi sorangan. Ada dami nonton sorangan nih kada kau beluncat-luncat. Ayo mohon. Allah. Nah jadi kata-katanya nih kena kainin adalah orang yang merasa inya paling taat. Orang ini merasa inya paling taat, di mana inya kau menggawi sesuatu hal yang diwajibkan oleh Allah kepada inya, bahkan inya kawa sudah menutup aurat. Ini kawa disambut orang taat ya kada. Nah, perasaan inya nang paling taat itu pelihara selama inya nang merasa kepada dirinya seorang, jangan kepada orang lain. Bila di hadapan orang lain inya nang paling bungul, inya nang paling kada baik, inya nang paling banyak dosa. Tapi ketika inya kepada diri inya merasa nang paling taat, ini perasaan jaga. Kenapa? Dengan perasaan yang paling taat ini itu adalah rem supaya kita jangan berbuat sesuatu hal yang Allah kadar itu. Nah ini yang ulun dapat malam tadi itu. Banyak ya kadang-kadang tuh, cuman kadang-kadang ulun tulis-tulis aja. Kan ada orang ingin biasanya kayak itu aja, kalau merasa paling taat kan boleh. Tapi ini boleh selama kepada diri seorang. Supaya apa? Meningkatkan kualitas keimanan dan ketakwaan kita lawan Allah ini. Karena setiap apabila kita merasa orang yang paling takwa, maka ingin berbuat sesuatu hal yang kada baik ni kada akun. Selama ingatakan selama itu merasa kepada dirinya seorang, jangan merasa kepada orang lain. Kita inilah orang-orang yang katuju amaliyah. Salat duha kada bisa tertinggal. Membaca surah Waqiah ini subuh lawan asar itu dibacanya benar supaya apa? Rezeki meningkat. Tapi bakhil kayak apa? Bakhil orangnya. Orang bila sudah menggawi nang tujuannya bila sembahyang duha itu kan meningkatkan ekonomi nih, praktekkan langsung. Sehingga di masjid hendak sembahyang duha, ini kadang-kadang banyak orang itu tak mobil atau bukan dadaan datang tanpa jalan jauh. Nah jam 9 sudah, sehingga pak ke masjid sembahyang duha. Di sembahyang duha itu ada orang tuh bersih-bersih masjid nih nah. Iyalah, ibadah untuk sembahyang jangan ditinggalkan. Barangnya jurungi 5 juta kayaknya. Banyaklah, sedikit itu tuh membawa urusan akhirat nih karena nilainya. Banyak aja 5 miliar lagi di kantong. Nah 5 juta jurungnya, siapa ada? Ini kondok, rutin sembahyang. Lawan atau bersih jangan heran-heran. Nongkrong bersih ini selalu handap dia. Kadang mau nutup aurat, kadang lalunya sarik melihat bersih masjid dan membuka aurat ya. Hanya berarti orang. Padahal dia kan tahu-tahu kadang diupah kita kadenya bersih masjid tuh. Bersihnya masjid hari-hari itu kayak itu orang tuh misalnya ada diupah. Kita datang sembahyang dua kisah supaya menaikkan ekonomi, tapi bakhil. Ayo Pak. Kalau sesuai kan bila amalan yang kayak itu tuh. Oh iya, aku nih hendak nang kayak ini. Si Allah nih hendak memberi ikam harta berlebih kita ada hakon memberi orang parah. Maka itu dulu prakteknya. Maka lamunnya sugih ini kita kadang mau ditahan lagi, kita ini dasar orang baik. Mun kita sugih dan berduit pasti berberi. Anu percaya aja lo bubuan pian nih, apalagi nang sudah rajin istiqomah di majelis-majelis nih. Tahu benar bila berduit nih kadang awak dan kadang bila hendak aja berberi lo orang. Nah jadi itulah orang-orang yang taat kepada Allah itu bujur-bujur. Taatnya itu bukan zahir aja, lahir dan batin. Sama julun tadi itu anak itu tuh sama ya ketika kita nih ziarah
ziarah ke makam-makam wali-wali Allah, datangi nang menjaga makam tuh nah sidin itu rancak beberesihi makam tuh nang memberesihi melapakan. Tapi jarang ini melihat pian nang ikhlas tuh nang manggawi nang kayak itu tuh, kecuali dasar murid sidin nang penang ini murid lah guru meninggal nang sebulan 2 bulan aja meninggal tuh murid nang bari bakadam lawan sidin tuh nah cakal benar tuh di makam tuh sidin. Aku hendak berkhidmat di sini aja sudah, karena kemana-mana lagi. Siapa nang ziarah ke makam ini, kamu siapakan nih Pak? Bertahun-tahun sidin nang kayak itu aja tuh asli menjaga makamnya tuh. Pasti rancak mimpi sidin. Dasar itu dasar orang wali yang kita kenal kayak itu. Datangi masjid barokah tuh karakan rokok tadi han. Tuh karakan rokok pian. Di hati rancak ke situ sudah jadi barokah. Rokok sidin murah aja, kacang bayi kah? Orang Samsu nang taharat sedikit. Bae itu orang Samsu sidin. Aku kan mau ngisap nang kayak ini barat. Jadi lah soalnya sidin ini kata pian tenaga lagi ngisap-isap tuh. Soalnya di rumah karena junang diisap lagi susun ini karing. Jadi ngisap rokok Samsu ini bilang kempes pipi sidin tuh nah. Itu rokok udah kena ringan-ringan aja sih nang pada ngisap nang ini. Macam-macamnya sarahin sidinnya ya kalau. Nah jadi adab-adab kita beramaliyah itu nampakah itu tuh jangan merasa takwa, jangan merasa paling bertakwa kepada Allah lalu merendahkan kepada satu yang lainnya. Nah, jadi ini bab pemulaan di sini tentang masalah cara melaksanakan ketaatan kepada Allah, adab-adabnya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi 'ulumihi wa 'ulumikum fid dharain amin. Ketahuilah olehmu bahwa perintah Allah Ta'ala itu ada yang fardu. Fardu itu jadi kita wajib. Dan ada yang sunnah. Yang fardu itu ialah modal. Ibaratnya yang fardu ini modal perdagangan. Wajib kita berusaha bisi modal ya lah. Wajib pula amun tak berusaha berdagang misalnya nih kada bisi modal. Kada kawan apa modal? Modal itu bisa skill, kelebihan ataupun duit, ya kada. Nah jadi kayak ini pulang nih lah amaliyahnya. Pian hendak membuka usaha misalnya nih lah hendak berjualan apakah. Ini duit sebelum ditukarakan ke modal, julung wadah mama dulu minta pingutiakan. Bila kerenda mama julung lah kabar. Caranya inilah, ini duit. Nah duit nah di tangan nah 1 triliun. Berapa berapa dus tuh duitnya, duit pecah. Ya kalau cukup rumah oleh. Nah duit ini nah berapakah duitnya hendak pemodal? Ulun guru hendak pemodal, berusaha modal es buah misalnya berapa modal 3 juta. Nah 3 juta ini julung ada mama. Nah ma pingkutiakan ini duit ini nah. Pian baca iyakan, doa iyakan. Jadi ada bisa aku jadi ayo apa. Nah pingkutiakan pian. Baca iyakan mudah-mudahan bahasa sidin aja. Ulun main duit itu pagasan bamudal berusaha tuh. Jadi pingkutiakan ini duit. Pian baca iyakan. Baca apa? Orang bisa baca sih bahasa pian nang nyaman aja. Nang ulun paham juga. Jadi jenang kuitan ini duit 3 juta. Lesan anakku modal baju les buah. Ya Allah, mudah-mudahan gara-gara duit nang ini nih nah usaha anakku ini maju. Apalagi Jasidin pulang. Supaya sugih mah, supaya sugih. Apalagi mah, supaya babini, ayo babini pulang Jasidin. Kan pokoknya kayak itu imbas itu hanya Al-Fatihah tipakan. Nah julung nah mudahan Jasidin. Pak duit doa mama nih pian masyaallah. Doa kuitan kita nih. Karomat yang luar biasa karomahnya. Nah jadi kayak itulah yang katakanlah bila kita nambah modal berusaha apakah atau nang dahulu belum pernah tagawi nang kayak itu ada nang pacangan ditukarakan apakah misalnya alat gasan berusaha mesin jahit sudah ada mesin jahit 3-4 buah biasanya anak buah anak nukar pulang ini mesin jahitnya harga nang hanya 1.500.000 atau 2 juta mak ulun mainan anak nukar alat pulang nih menambahin gasan di pabrik konveksi ya kah
menjahit-jahit baju itu nah ini duit ulun tak tukarakan ke anu napa duitnya sih den geser kok aja sih ada mah ini geser pian kita bahasa pulang ini 2 juta ini pakai sang modal nukar mesin pulang terbukakan sini percayakan barangnya bacaan apa sama supaya usaha ulun ini maju sukses udah minta nukar sini baca Al-Fatihah dengan berkat la ilaha illallah Rasulullah tiupakan ayo juru dia membaca kuitan dia pula yakin benar ikam ini pasuki kena ini sini kenapa kuitan ini tahu anaknya juga orang dermawan benar ada bakhil kuitan tuh ada sawat habis beres diperhatiakannya benar besi menantu pulang baik benar pulang mahatiakan mama sudahlah beres itu katakan mama sudahlah nukar ini nukar itu di rumah ada aja kan makan minantu bagus benar jadi minantu ini kan bagus mendukung benar minantu nang baik ini mendukung nang hal nang itu tuh pak malah menaikkan rezeki benar bagus apalagi banyak bisi minantu sih dia harap benar baik lagi ya Allah maksudnya anak sini banyak juga jadi banyak bisi minantu itu nah jadi kayak itulah jadi wajib ini modal gasan usaha cakap bahasa kita tuh amun kadada modal kenapa hendak berusaha nah jadi wajib itu di sini dalam ibadah dikatakan fardu itu ialah modal perdagangan dan dengan modal ini kita akan selamat sedangkan yang sunnah ini ialah keuntungan nah sunnah ini keuntungannya dan dengan keuntungan itu kita akan mendapatkan beberapa derajat kelebihan kayak ini itu ujar kita tuh apa ya sama kayaknya modal bahari berusaha membuka toko habis setengah 200 juta ya kan habis itu setahun meningkat para saem nah ini keuntungannya ini diusahakan pulang membuka cabang misalnya usaha gitu tuh kenapa? Karena rasa nyaman sudah orang kebutuhan orang ini meningkat lalu orang ini banyak memerlukan apa nang dicari orang nah sama ibadah ketika nang fardu ini sudah nyaman digawi rasa luang bener waktu nih apalagi digawi nang sunnah hai pulang banyak amalan sunnah nih nang bahasa nang kada nang kita ketahui silaturahmi rancaki silaturahmi bagus tuh amalan luar biasa memanjakan umur loh menaikkan rezeki itu silaturahmi itu mau kerja coba habian sehari ini habian lah silaturahmi kali 5 buah rumah kanjang parut coba ya apalagi besar apa saraya semalam tuh biar sehingga sini makan sini katupat sini lontong sini soto macam-macam bebek muntah keluar sambal bijay bila makan di sambal bijay jadi itu tuh silaturahmi itu nang itu di antaranya dulu kena jadi silaturahmi ini bila kita bilang udah kekawanan tapi biasanya kita ini karena kebiasaan sudah tak kumpul jadi kita tapi lagi nah kayak bahasa kita jangan kedada silaturahmi itu jangan kedada mendoakan satu sama yang lain tuh jangan kedada biasanya ini kita menggawe nangka ini kita ngajak tetamu sudah doa mendoakan ini sudahnya jadi asal kada apa-apa lagi sudah biasa aja misal lawas tetamu lan kawan silaturahmi tetamu di jalan masya Allah pian ini masya Allah kayak apa gawian usaha masya Allah mudah-mudahan ini sama-sama mendoakan aja mudah nikah ya tuh silaturahmi itu harus ada itu amun kadada itu orang satu sama lain saling mendoakan tuh kadada rugi cakap bahasanya tuh silaturahminya batal salaman kita menggunakan dosa nah Rasulullah ini sidin salaman tuh menjorong tangan bedahulu dan kadang mau malapas bedahulu tuh Rasulullah kayaknya dan Rasulullah bila dikiau sini kadang mau menoleh kepala seawakan menoleh ya Rasulullah nah berpaling sidin adab sidin sidin tuh malah jadi sahabat tuh dengan perilakunya langsung kada langsung madahi lalu dengan sifat baik sidin lalu orangnya hendak menuruti jadi suri tauladan masa Rasulullah nangka itu Masya Allah nah jadi nangka itu jadi lalu ujar Rasulullah napa dalam masalah nangka ini masalah fardu dan sunnah tadi fardu itu adalah suatu modal yang wajib
biasa kita berdagang, ibarat kita menggawi amaliyah ibadah itu wajib itu modal. Sunnah itu adalah keuntungan. Maka Rasulullah apa? Yaqulullahu tabaraka wa ta'ala ma taqarraba ilayyal mutaqarrabun bimisli ada'i ma aftaradtu alaihim wa la yazalul 'abdu yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah fa iza ahabtuhu kuntu sam'ahu alladhi yasma'u bihi wa basarahu alladhi yubsiru bihi wa lisanahu alladhi yantiqu bihi wa yadahu allati yabtisu biha wa rijlahu allati yamshi biha. Luar biasanya nih biar modal ada, keuntungannya nih kita pakai. Iya kan, keuntungannya nih harus ada, jangan kada ada keuntungan. Di mana sebab kayak itu ya Rasulullah Jasidin Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam hadis qudsi. Yaqulullah tabaraka wa ta'ala ma taqarraba ilayya mutaqarrabun. Ujar Rasulullah, Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam sebuah hadis qudsi, tidak ada sesuatu cara yang lebih sesuai untuk hambaku menghampirkan dirinya kepadaku dengan seumpama mereka melakukan ibadah yang aku fardukan ke atas mereka, dan senantiasa seorang hamba ini menghampirkan atau melakukan dirinya menggawi amaliyahnya kepada aku dengan menambah amalan-amalan sunnahnya. Nah, setelah mereka melakukan yang fardu tentunya lah amal sunnah nih. Jadi kita menggawi sunnah cuma nang fardu, kada digawi batal. Misalnya nih lah sembahyang qabliyah zuhur, datang ke masjid sembahyang qabliyah zuhur, zuhurnya kada digawi batal, ada sah. Berarti tadi napa? Ada sembahyang napa ngarannya? Nah, maka bila orang nang kaya ini lah, sehingga ujar Allah Subhanahu wa taala ini, aku mencintainya amun inya sawat nang kaya itu. Maka apabila aku telah mencintainya, maka aku akan menjadi jara Allah Subhanahu wa taala pendengarannya yang ia mendengar. Dan akulah penglihatan yang ia melihat. Dan akulah lidah yang apabila inya itu berkata-kata. Dan akulah tangan yang apabila inya menyentuh sesuatu apapun dengannya. Dan akulah kakinya yang ia berjalan dengannya. Nah, jadi sabarataan tindak tanduk orang itu, iya nang bahasa kita kada Allah Ta'ala bila melihat sidinnya asa melihat Tuhan, padahal kada tahu kita Tuhan tuh nang kaya cuman melihat sidinnya rasa ya apa kan setiap sidin bapader ini bijak, memadahi orang kada mau kasar, menasihati orang tuh bagus, kadang bisa menyabati orang di media sosial, nah obat-obatan nyabati tangannya lain, tangannya lagi sudah. Karena ya Allah hanya bila setiap punya memandang tuh pandangan konangnya, pandangannya pakai itu. Dan di hadis kursi ini itu membuktikan. Inya mendengarnya kan mau, karena kebiasaan ini kayak inilah hendak memulai atau suatu kewajiban, kita wajib kada boleh mendengarkan perkataan yang kada baik. Ya Allah, bila ada hindari. Bila ada ini orang memandangkan simpulan ini tinggalkan. Nah, beda nang kayak ini misalnya nih lah kita berkisah lawan kawan kita tentang masalah kelakuan kawan kita nang marajalila. Ini bukan menghibah, kada kita menyampaikan artinya kamu tahu lah wah ini si anu tuh kayak ini. Iya kan? Kamu dapat di mana? Aku ini tuh kumpulan inya lawas. Iya nih kayak ini kan apa-apa. Kalau pindah bener ikam ada tetamu inya. Ini kan bahasa menjaga kawan nih supaya waspada. Karena bila tetamu inya nih nak pinjam duit terus. Cepat pinjam duit kan mau bayar. Jadi mah supaya kita nih jangan rusak maka kawanan ya pada kada aja sudah. Atau dihindari. Oh kawan memadai akan bagus. Nah jadinya kayak itulah jadi kadang wae masing-masing sudah. Jadi lihati konteksnya hendak menggibah orang nih, ini bisa dikatakan gibah kadang kan. Wah ini kawan kita tuh bandel aja. Iya aja, makanya tangkap polisi. Tahu di mana kan? Iya tangkap polisi itu. Ini kan menggibah kadang ini kada. Menggibah tuh ya kamu tahu lah siapa dia. Nang kada baik inya tuh nang anu dikisahkan ke sana kemari. Padahal orang kan enak tahu nang kada hubungan lawan inya kayak itu nang kada.
Ada ini kita bahasa khawatir kawan kita itu masya Allah. Malahnya masih aja kakak itu. Nah ini kenapa apa ini lain masalahnya lagi. Jadi ghibah itu lebih kepada merendahkan orang tuh nah. Jadi bisa ya kalau kira-kira lah mau ukuran ini ghibah nah. Ini kada nih. Bisa ya kalau kira-kira lah pengalaman aja kalau mau merendahkan orang sudah. Nah jadi nangka itu tuh. Nah jadi kebiasaan kita kada hakun mendengarkan yang kada baik, Allah tuh melindungi daripada pergaulan-pergaulan atau kata-kata nang sampai kepada telinga orang itu tadi kalimat nang kada baik. Ada sudah kebiasaan. Jadi sini kada lagi mendengar nang kada baik. Kenapa? Allah memelihara. Muntung bang, muntung nih direm. Asalnya kada tahan dulu tuh kalau kada kau menahan itu bang. Bini bila tak salah apa disabati? Ya dasar nyomong ini dia orang pintar. Nah kan itu harus lawan bini tuh. Nah bini juga kita bilang ben ada nang menunjul ke kepala bini ini bungul bener aja deh sama pintaran lawan bini nang kayak itu ditahan kau menahani kalimat kasar akan lagi keluar iya tak biasa nang kayak itu maka mulut ini dijaga oleh Allah kada mau lagi ini berkata-kata dan kada mau lagi mengomentari nang biasa kita komentari jangan ada ngaliter apa kada tahan ya kalau hendak aja mau komentari nang apa-apa tuh hendak aja mau komentari. Kadang awak ada mau komentari itu rasa kayak bakar, rasa sunyi. Muntung sidin ini mun kada mau komentari orang sidin muntung sidin mah korengan. Kebiasaan sudah. Tangan ini nah mun kada mengomentari orang di status di media tuh nang apa-apa rasa kayak bakar ada kawan kada. Jadi ada nang viral tuh lah nang buan sebenarnya viral di media-media itu nah. Jadi ulu ketujuh aja melihatin nang buan buan hulu sungai itu nang dua laki bini bos ancau kah. Nah, amang Aim tahu tuh kira bos ancau loh si anu kita Purnama Sari kah nang nyai itu berdua lah orang hulu sungai. Nah, kami nih padang sungai nah tepat nang kan bahasa hulu sungai itu. Lah hei jaran nang bahasa itu lah. Itu nang komentari macam-macam biar sudah joka mandi gitu aja. Mana laki nang kayak warik ya kan. Ada namanya mati kayak itu, bapak jul ngurusi orang. Jadi ulunnya mau materi juga jualan, biar nang kayak itu jualan rezeki orang bagus jualan kan. Jadi nang mana itu, orang tuh apa jualan tuh supaya nang orang ini sirik aja kadang-kadang. Mana kayak itulah jar, top, mah kayak itulah. Mah itu pak orang tuh mah endorse biar disuruh orang terus, endorse kendaraan, habis itu endorse kosmetik. Mau bilang penyanyi palas aja ya kalau kan macam-macam mah ini kita. Ini ya zaman fitnah tuh nang kayak itu tuh. Kenapa? Kenal kadang kita memfitnah orang, makanya berarti orang. Jadi wajar kita nih Pak di penghujung-hujung akhir zaman kita nih. Ada remnya tangan, ada apa lagi menyabeti orang. Ada gunanya efeknya kepada kita apa? Penyakit nang datang. Bajalan biasanya akan tuju ke tempat-tempat maksiat, ke karaoke, misalnya karaoke ini lain tempat maksiat, Bang. Cuma dari sana kecuali tempat karaoke itu yang menyiapkan nang plus misalnya. Nah, jadi itu ada nang binyannya menyanyi sawer misalnya karena nih pengalih nih. Bahkan menyawer ini kan ikhlas kadang-kadang gimana? 1 juta aku aja habis ini hanya gajian. Belum beli ke rumah singgah. Karaoke nang uban warung jeblay itu nah. Mau menyawer nih kelas benar, apalagi digutaknya sedikit nah digoyang sidin ayo leh banyak endor tuh nah digoyangnya taruh 100.000 ini nyaman berapa lapas 100 200 dibawakan sidin nang bebelah tuh nah bagiannya nah tengah 2 juta keluar kan ikhlas bener pian menyawer ini apakah coba pian ulun kan udah pernah bang terserah kakawanan tuh apa kisah ikhlas bener biar menyawer nih jar kisah kawan-kawan kisah ikhlas bener ani mbak kita bebari ya Allah ke masjid ini nabilah hari Jumat besangun duit toh kadinya kesan membuat kecelengan kada nukar pentol aja tak nukar pentol 15.000 habis ada angsulannya 2.000 3.000 tadi nukar bajunya kan ya kalau ada 2.000 gitu nanti buat kecelengan tuh nah iyalah makan pentol berdiri ya sedih sembahyang nih saus nih masih ada di sini. Masya Allah, tabarakallah, ya kan? Nah, jadi dijaga oleh Allah batisnya berjalan kepada ke tempat yang maksiat tuh ada lagi sudah. Nah, amun sudah terbiasa nang kaya itu, maka ya Allah sebenarnya tindak tanduknya tuh Pak aku nang menggerakkan
Hakikatnya kita nih yang menggerakkan Allah Ta'ala juga, karena kita ini la haula wala quwata illa billah. Harus ada upaya. Tapi kita kada paham masih, kada tahu, kada belajar lagi mau tauhid bujur-bujur. Amun belajar ya nah setiap gawian kita ini kada lain, kada gawian Allah Ta'ala. Dan engkau wahai penuntut tidak dapat melaksanakan segala perintah Allah Ta'ala kecuali dengan menguasai hati dan menguasai seluruh anggotamu, anggota badan, maksudnya pada sekalian masa dan nafsu. Bermula diri bagi bermula diri ini gawian zahir batin amaliyah nina itu pagi sampai ke petang. Artinya maksudnya apa? Bukan waktu aja. Artinya mulai nyawa bangun guring sampai guring lagi. Pagi petang ini kan matahari timbul sampai tenggelam kadang. Maksudnya kayak itu nah. Hakikatnya kalau pada diri kita, pada kita manusia mulai bangun guring sampai guring lagi. Itu amaliyah. Mana wajib-wajib gawi. Sunnah itu modal karena kita wajib menggawi. Dan ketahuilah bahwa Allah Ta'ala itu mengetahui segala yang ada di dalam hatimu, dan Dia menilik. Jadi kita tuh memandang segala yang ada pada zahir dan pada batinmu. Hadis Rasulullah ada ya kalau nak itu tuh, innallaha la yanzuru ila ajsamikum wa la ila suwarikum walakinnallaha yanzuru ila qulubikum. Ini hadis andalan orang-orang tasawuf. Allah kada memandang jisim ikang jasmani, baiknya betangan ka kada kah, baiknya bekorengan ka kada kah. Allah kada memandang ke situ. Wala ila suwarikum, bunga ka orangnya kada kah. Walakin Allah yanzuru ila qulubikum, kepada hati Allah memandang. Masyhur aja sudah kalimat-kalimat kayak ini nah. Namun sudah Allah memandang kepada hati, maka hati nanti baiki bujur-bujur dahulu. Lamun hati ini dibaiki, zahir ini mengumpati karena gugurnya diadab. Kenapa? Karena kita masih begaul lawan masyarakat. Maulah begaul lawan masyarakat kada sing mandian. Baju tuh sebulan gitu aja kan Pak. Kada bagus orang kena jauh. Berbau benar jatuhnya. Kada sing mandian, bersikat gigi itu bila ingat aja. Pandir sekali berpandir kayak naga untung awan bilangnya. Ini adab gugurnya pulang. Ya kalah. Hakikatnya adab kepada diri secara zahir, adab kepada orang lain secara zahir, adab kepada hakikat diri, adab kepada diri kita. Di mana kita dimuliakan orang kita. Orangnya bersih. Makanya an-nazafatu minal iman, kebersihan sebagian daripada iman itu maksudnya. Lain mau kita hidup seorangan di hutan, mandi kan ada lagi kan, kayak apa kah lagi makan kah ada kayak apa kah sarah lagi bati lanjang lagi di hutan tuh kayak ada sarah aja lagi. Amun seorangan juga siapa nama hati ya kan, siapa nama lihat deh. Kalau ada pernah silaturahmi dulu pian kano bahasa paguruan gitu nah. Kampung Jawa tuh sini nih banyak pian di rumah nih batsal nih nah, cemati macam-macam sini tuh. Itu jual tuh sedin, maka tangwah ini live pulang. Ini gesan anu minyak macam-macam tuh Bang. Jadi ada berkisah ini je sidin apa ngarannya dong. Kantong semar kan apa itu nggak ada paham. Nang ini mah ambilnya Pak beti lanjang je sidin. Jadi seorang tak kejut juga membuka aurat. Debat ini kan. Jadi je sidin nya mah ambil tuh malam bulan purnama je sidin beti lanjang. Jadi ngalih harganya tuh lalang. Malam Jumat pulang jadi ngalih menang bila mambil malam Jumat mambil menaiki apa beti lanjang tuh jadi mambilnya tuh jadi malis juga sampai kayak itu tuh nah, cuman kayak itu caranya makanya sih itu larang tuh. Orang-orang yang ketujuh menggawi tengah itu tuh lah. Masya Allah. Nah, jadi kita inilah bila apa ngarannya Mbak Amalia tuh nang kawah aja
nang bahasa yang kadusan yang terlalu hendak nang macam-macam mah kita nang sebuting ini nang anu sebuting aja kada beres lagi. Membujur baiknya hati ini bujur dibaiki hati. Jangan berprasangka lawan orang, jangan. Semua teman kita sarik, semua berprasangka lawan orang. Ini nalah pian ulun ini pian beberapa waktu ini nih banyak pelajaran yang diambil nih, maksudnya kada apa-apa. Itu kendaraan urang tuh ketekan rating tuh patah lah. Jadi kada beriting. Ulun ini bila belok, nah ada nang orang tuh pasti pikiran belok ini kada beritingan. Kayak apa pian? Orang kada tahu bahwa rating kita ketekannya patah. Kaulah kita sangka baik lawan orang tuh. Nah ulun berapa setiap kali memakai kendaraan tuh nah berpikiran pak ulun khawatir bener orang ini pasti berprasangka kayak itu. Ya kada? Apalagi kan ada momen acil rumah belok ke kanan detik ke kiri. Rancak ulun dasar. Jadi di muka ulun nih jadi kada lagi kita sarik ketawa aja lagi. Jadi dasar acil. Dasar kayak itu sekalinya. Saya kemana kasih dan karena apa nah? Jadi kita sangka baiknya di mana? Si Din ini di rumah baca digawi. Seleh. Jadi pas ulun balap lihat oh dibungkusan tuh sayur, tarung, macam-macam apa kan? Udah datang di pasar si Din. Ini bapak kena asulannya kena nah saya ini nah ini macam-macam nang diulang kita ini. Jadi ditinggal kan kita katik sampai ke rumah belok kiri terus si Din pasti ke kanan. Titit jar, oh jel rating jar. Oh iya aja si Din. Rancak kalau gitu kayak itu yang ada. Oh yakin kan menambah aja nang kayak itu. Jadi jangan saring lah. Apalagi nang misalnya orang tuh kan sawat medu rating lain. Jadi kendaraan anyar NMAX keluaran tahun 2025 nah, belum lagi sudah di sini. Kan dua rating. Bisa diingat. Nah itu aja kan. Diingat sama sini mah ya mana kan. Jangan saring. Tapi itu Pak tadihan berbahayanya. Jadi ulun tuh bila rating tuh ke kanan bila lu belok ke kanan, nih tangan kanan menggestin nah kayak dia. Bila ke kiri nah. Jadi asa kipu kayak bakal Jadi paksana kayak itu. Tapi melihat dulu di belakang ada kendaraan. Maka spionnya pecah pulang. Oh, mat. Jadi spion pecah ini bayangan orang tuh dua jadinya. Lihatin bujur-bujur ada omong kan ada sudah kayak ini ulun kadusa jadi burung kadusa. Nah, ini jadi burung kayak ini kan. Nah, jadi kita banyak pelajaran-pelajaran atau ilmu-ilmu yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita tanpa kita ketahui padahal itu ilmu ilmu aja berarti. Kadang-kadang bisa ada debat di majelis, bisa di luar tuh yang bisa memberikan atau mengolah kita menjadi dapat hidayah. Nah, berkendaraan di jalan. Kita ini lambat berkendaraan karena ada yang dipikirkan. Ada orang di belakang ini klakson kita. Napa kan ini lambat bener aja kucaki orang. Astagfirullah. Ada nang itu bisa ya kalau kadang-kadang bahkan kendaraan orang di muka lambat. Belakang ini siapa di muka tuh. Kenapa jadi lambat bener bahkan kendaraan? Mobil kayak itu jadi nah ya. Sini ini mah hati-hati di mana jadi toko aku cari semalam. Bisa jalan kayak itu. Ya ada. Sidin semalam lu tapai. Nah, mencari di mana paman hiul tapai ini bagaimana teh Sidin? Ada di belakang nih orang hendak lakas. Kenapa lakas Sidin bahira? Nah. Jadi gabut pada ini mau uji akhir sini apalagi sudah mau uji akhir sini kamu mau kan jadi mah kita ini banyak nang hendak tasalah tuh asalnya kan mungkin tasalah aja nah tapi mau sudah paham ya kan ada lagi kita saring sangka baik aja tuh deh kadang-kadang nih kita Tuhan nih lah ada kekanakan malibas di depan kita. Ini siapa abah ini kalau pelajari lagi serbu anak siapa jangan kayak itu jangan ini Masya Allah tapi dasar ada kakak-kanakan padahal kan ada kakak-kanakan belajar Tuhan juga sudah SMP kelas berapa SD kelas berapa sedangkan orangnya ada juga kayak itu tuh lah kayak itu aja orangnya kayak itu nah itu ujian juga kesan kita kawan ngelakuin aneh itu mah ujian juga. Nah, apakah kadang-kadang maka inya ini ketujuh benar udah kita terus datang udah lain kada ya Allah jujur kita pulang ya Allah ini ujian kelas berapa nih ini terus datang orangnya ada ini sama nang kayak itu pian lah kadang-kadang tuh nah kita pernah dulu makan bayi-bayian bila makan itu kucing datang ke wadah kita terus
Datang nih kita, kenapa ada model yang lain? Makanya nih sarik didatangi, sipaknya kucing tuh. Ada mau lagi nyampe tuh, jadi ada melihat pinandu kucing tuh, ini menyipak aku nih. Ada aku diberi rezeki ada aku. Kucing datang, beri apa gerak? Nyata apa gerak julungnya? Nah, lo kucing aja kita masya Allah berpahala, berbuat baik, apalagi lo manusia. Kucing ini kadang-kadang ada anggapan kayak kita nih kadang kucing warna apa? Ada istilah kita tuh lo, jangan itu binatang aja berangkat kayak itu juga. Imam siapa? Allah SWT. Ada kan ingat tuh kalau ada salah khilaf tuh Imam Ghazali kan? Kalau ada Imam Syafi'i, Sidin ini namalah kitab pakai bahari penulis ini pakai bulu apa? Bulu itik, bulu angsa kan? Ini dulu kan ada bulu burung apa nang gana tuh. Nah. Jadi di situ tuh diandeki tinta. Tinta tuh daripada buah yang bila dipicik ada buah tinta bahari kan lah. Ingat lah yang di hutan tuh buah tinta tuh. Udah dipiciknya warna biru kadang-kadang. Nah, apakah itu diulah orang tuh bahari itu? Jadi dibuat ke dalam bulu tuh nah. Nang sudah dikosongkan dalamnya. Jadi itu nang kesan menulis. Nah, ketika Sidin menulis sakal diangkat tangkat ini pulpen ini Sidin mengarang kitab. Habis itu kalau ada Imam Syafi'i, Imam Malik nih lah Sidin mau ulang kitab tuh nah. Tak diangkat Sidin, tinta ini ada mengeluarkan pulpen tadi tuh nah, ada mengeluarkan tintanya sedikit dihinggapi lalat. Dilihat ya Sidin nah itu, diminumnya sekalinya. Nah, diminum lalat. Imbah untung minum, di Sidin lihatakan aja sampai kanyang ini lalat nih nah, lihatakan Sidin. Terbang lalat tadi tuh. Meninggal Sidin, salahnya masuk surga gara-gara gitu jajan. Hah? Gara-gara gitu Sidin. Ikam tahu lah jauh Allah tarik masuk surga ini apa? Gara-gara amalia ulun kan? Karena ulun mau ngarang kitab ini apa segala apa macam-macam kan orang alim. Kita tuh melihat orang alim tuh ahli surga sudah ya kalah. Ternyata ada jadi. Ikam tuh memberi rahmat kepada binatang makhluk nang lain. Apabila ikam ingatlah bahari waktu hidup lalat nang hinggap di pulpen ikam tuh nah di ujung pulpen ikam tuh nah meisap. Nah itu sekalinya ya Allah sepele benar. Coba kita pernah ada gawean nang sepele nang kita anggap remeh nang karena hasilnya tuh salah-salah gitu nang mengangkat kita ke surga tuh, yang mengangkat kita derajat kepada Allah. Paku nih atau paku picik kah nang di muka rumah di manakah kita ambil sebutik. Soalnya nih itu nang maulah kita dipandang oleh makhluk langit nih nah. Sakalnya kadalawas kita mengambil paku tadi banyak kawan nih hilang membawa akan bukaannya di situ. Oh, padahal karpet nang kayak ini kan kelihatan asalnya paku picik tuh. Kita nang tajajak ini kan tajajak bujur juga anggal. Kenapa pindah landep jan? Ternyata paku picik pas tajajaknya pas di tengah-tengahnya, tengah-tengah betis kita tuh kan menggelambung itu kalah. Jadi anggal kita tajajak cuman kada luka. Paku picik ini bahaya banget. Soalnya terus akan datangan, ini bang maksudnya nih ilmu tuh biar kadang kita ketahui kadang-kadang luar biasa, sederhana tapi bisa membawa derajat kita kepada yang lebih baik. Nah jadi jangan remehkan amalia yang sekecil apapun itu. Kadang-kadang kita berselawat ini sampai 3.000 sehari, 13.000 sampai 1 juta. Ada ingat lagi Bepandiri Sidin di Pandiri bilang, jangan tahu lagi sudah kebanyakan amalia. Nambah himat tuh apa bisa kada ada hasilnya. Iyalah. Ini kadang-kadang kita nilah ke pasar. Ya kalau indah bener anda kendaraan di parkiran tuh, malar nang 2.000 nih. Masa apa ada? Oh, iya. Tandang mau apa? Anu parkir, kadang aku sempat aja. Aku nak bilang kada ada anu aja. Mohon. Aku sempat aja. Anda kan situ. Begitu. Padahal dicari apa? Makanya ada kerda itu beli kan? Ada aja. Nang, ya Allah. Ya tadi kayak itu tadi kita kadang memalar badan nang itu tuh nah. 2.000 parkir. Melihat nang tukang parkir beri muar kadang-kadang juga itu nah. Apalagi bulan puasa tuh di Martapura tuh tukang parkir itu yang puasanya makan aja minum es no. Tahu urusannya. Inya uyuh begawi. Sekali beli ke rumah anak bini nang diberi makan nih. Nah jadi kita jangan minum puasa nih ya. Nah jangan.
insyaallah ini maturakan kendaraan orang supaya kendaraan ini kita nih bandak di situ kendaraan supaya dijagakan olehnya. Nanti dijaga nih ada 10-20 kendaraan ratusan. Nah, situ menjaga ada, situ ada penjaga. Nah, dipalingakannya 2000 siapa ada. Ya kalau Mbak dijulungi 5.000 nah. Ada angsulannya kadus saja. Makasih banyak mang aja. Nah, terima kasih itu kan doa tuh biar. Terima kasih itu kita biar ada doa, kata doa. Tapi jangan terima kasih lah aja, terima kasihan belikan pulang. Terima kasih lah, jangan sini belikan pulang. Terima kasih kan ada tutup. Berterima dikasih. Itu lain gitu malah. Itu sama buan nulis soal itu ya. Ini 5 bali alih ya, alih sidin. 5 bali alih di alih sidin. Orang betakon, man bali alih kan ada pindah ada tutup. Ini di jokong kisah Mahabiyu. Han. Jadi kayak itu itulah kita Masya Allah. Jadi hati belajar kita tata sudah hati. Jangan sampai rusak gara-gara anak minta puji hati ini. Ketujuh benar. Hati ini tempatnya tempat pujian. Ketujuh dipuji, ketujuh disanjung. Ya kan? Sakit hati kedah hakoninya. Mau disakiti orang sakit balas sih juga balas. Disambati orang sambati juga. Anu bahaya. Pian. Ini anak-anak nih badu. Anak-anak kita anak-anak halus nih. Beli ke rumah, bah, biar disambati yang itu ya. Pada hijau pada abahnya kayak ini tuh. Oh, dia menyuruh anak nih. Nah abah nih, abah nang saikong kawan ini kan di pasar tukang jahit. Nang abahnya ini tukang iwak, tukang siang iwak. Gitu. Langaran ini utuh longor, ini utuh cobek. Dasar itu tukang jahit abahnya ini aja. Nyawa tukang iwak sambatan anaknya dah. Kenapa? Abahnya menyuruh betihan. Besar gitu tuh nyuruh. Kuitannya ambilakan nanti. Ini anak tuh bahari biasa sambatan karena kuitan. Bu dasar anak si Anu nih jaran. Yalah, kenapa bahari itu lihat anak si Anu nih jare. Sare kena bahan taman mah mau cacakan mau lahian. Anak kan bahari Masya Allah. Ini kada usah. Nah, itu memang ujian tuh kayak itu kan sudah ujiannya kita nih hidup. Dan pula sedikit lagi. Dan ketahuilah bahwa Allah Ta'ala itu mengetahui segala yang ada di dalam hatimu. Tadilah masihlah kita sambung. Dan dia menilik segala ada pada yang zahir dan batin. Dan dia mengetahui segala masamu. Artinya waktu ketika kita mulai guring sampai guring lagi, bahkan guring lagi Allah tahu terus. Ada yang tahu. Apa nang tegeritik di hati sidin tahu. Apa aja dan segala langkah-langkahmu dan segala diammu dan gerakmu. Nah, di mana cara mengetahui bahwa Allah mengetahui segala-galanya nih nah. Segala gerak dan diam kita, segala tindak tanduk kita, segala geretek hati yang ada di dalam hati kita itu Allah tahu. Di mana buktinya nah? Kita tahu, kita melihat. Karena sudah disambut tadi, penglihatan ikam tuh aku, pendengaran ikam tuh pendengaranku, gerak dan diam kita gerak aku, diamnya aku. Nah kayak apa? Anak ada. Nah ini orang yang wahid, orang yang wujud-wujud bertauhid. Dan sama ada engkau itu bergaul dengan orang banyak atau engkau duduk bersendirian, artinya di dalam keheningan ataupun keramaian aja kita tuh. Di mana aja Allah tuh pasti fokus saja. Ada bisa gagal fokus tuh kada bisa Allah Ta'ala. Sebenarnya engkau senantiasa di dalam perhatian Tuhanmu, maka tidak diam sesuatu yang diam di alam malik atau alam yang nampak olehmu, yaitu manusia, yang nampak oleh manusia, dan di alam malakut atau alam yang tidak nampak oleh manusia. Jadi Allah tuh mengetahui alam apanya. Saya sudah tahu lah kita nangka itu. Dan tidak bergerak. Segala yang bergerak itu kecuali Tuhan yang Maha Kuasa, sekalian langit dan bumi itu melihat dan mengetahui. Seperti firman Allah apa? Ya'lamu kha'inatal a'yun wa ma tukhfi sudur.
Dia Allah, maksudnya mengetahui pandangan mata yang khianat dan apa yang disembunyikan oleh hati. Dan juga firman Allah lagi apa? Fa innahu ya'lamus sirra wa akhfa. Allah Subhanahu wa taala itu mengetahui rahasia dan yang lebih tersembunyi lagi daripada rahasia itu. Wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi di awal-awalnya tuh itu dahulu. Ini ilmu, ini kitab yang dikarang oleh Imam Ghazali, masalah Bidayatul Hidayah ini. Ketika perjalanan ini kitab, ketika sudah selesai, ini manusia akan sempurna dengan amaliyahnya, amaliyah zahir ataupun batin. Makanya yang di pertama kali yang digojlok itu hati dahulu. Bila hati ini bagus, maka ilmu itu gampang masuk. Bila hati ini bersih, maka ilmu itu gampang dipahami. Bila hati itu karat-karatnya tuh kalau dibuangi, maka nang bagus-bagus tuh masuk. Makanya itu ada ilmu yang kayak pernah kita bahas, masalah ilmu, kita masalah belajar ilmu masalah ketuhanan. Yang pertama itu takhalli, tahalli, tajalli. Kita kosongkan. Apa nih kosongkan? Nang kada baiknya di dalam hati dibuangi. Habis itu sudah dibuangin apalagi? Jangan tinggal situ aja. Tahalli, masukkan nang baik-baik supaya hati ini bersih tarang. Kemudian tajalli. Maka bila sudah nang kayak itu, iya tadi segala penglihatan ada lain penglihatan Allah Ta'ala, segala pendengaran ada lain Allah yang mendengarkan. Kayak itu kena akhirnya. Nah jadi mudah-mudahan kita nih kau mengamalkan. Itu amalan yang paling wajib ya, tentu membersihkan hati tadi. Jangan sampai rusak hatinya. Masya Allah. Nah jadi itu aja, mudah-mudahan berkah kita bermajlisan ini Allah berikan rahmat kepada kita seberataan. Mudah-mudahan Allah memberikan keberkahan hidup kita berataan, dan hubungan pian seberataan, berkah usaha, berkah rezekinya, berkah umur, berkah rumah tangga, berkah suami, berkah istri, berkah anak berataan. Dan mudah-mudahan hajat hubungan pian dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan segala urusan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan orang tua kita yang sudah mendahului kita diluaskan kuburnya, diterangkan kuburnya. Yang basic penyakit lakas diangkat oleh Allah penyakitnya, baik secara zahir, penyakit zahir ataupun penyakit batin. Dan mudah-mudahan anak cucu kita beratan jadi saleh dan salehah beratan, dan tidak dikumpulkan kita kecuali di surganya Allah bersama Sayyidul Wujud baginda Rasulullah SAW. Dan mudah-mudahan seberatan husnul khatimah ala takani wa kulli rasulullah sallallahu alaihi wa hadratin nabi wa ahlin nabi. Al-Fatihah. Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. La ilaha illallah al-mawjud fi kulli zaman. La ilaha illallah al-ma'bud fi kulli makan. La ilaha illallah al-mazkur bi kulli lisan. La ilaha